Udan boot iha tersa semana ne'e rezulta inundasaun no sobu estrada iha área Metinaro. Situasaun ne'e impede movimentu transporte diresaun Dili ho parte leste no tenke hein oras barak nia laran. Udan boot durante oras balu nia laran hamosu inundasaun ne'ebé sobu estrada iha área Metinaro no difikulta transporte públiku diresaun Dili ho parte leste. Maske mosu engarrafamentu, maibé motorista no pasajeiru sira ho pasiénsia hamutuk ho komunidade sira iha área refere voluntariamente hala'o servisu atu solusiona problema ne'e hahú kedan iha oras tuku 9 dadeer to'o oras tuku 5 lorokraik. Governu bele atende netik situasaun ke hanesan ne'e, tanba ema barak atu ohin loron, loron boot para atu viajen bá mai, preokupa tebes ba dalan ida-ne'e. Dala ruma, sira bele ke'e dalan maibé sira lakohi halo dalan foun ida para ema bele atu liu. Ami mai ohin jam 4 ne'e, komesa ohin jam 12, udan boot ona. Sin, to'o agora udan sei nafatin hela, ita haree daudaun dalan sei aat, seidauk di'ak. Se wainhira ne'e di'ak, ema bele liu halo viajen bá mai. Tuir observasaun iha terrenu, GMN haree katak ho valeta ne'ebé kloot la konsege akumula bee ho volume boot, ikus mai bee sobu estrada ne'e. Maske nune'e, kompañia ne'ebé responsabiliza ba konstrusaun estrada ne'e haruka kedan loader ka eskavatór hodi aterru estrada ne'ebé monu atu fasilita transporte públiku sira bele ultrapasa iha área refere. Felicita Borges, Ferdi Soares, GMN.